新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく2番乗り場に14時16分発こだま848号岡山行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。自由席は1号車、2号車、3号車、7号車、8号車です。この列車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。この列車は8両編成でホームの中ほどに停まります。 Welcome to the Shinkansen. The Super Express Kodama 848 departing at 14:16 bound for Okayama is arriving at track 2. Please stay behind the yellow line on the platform. This train has 8 cars. Car 8 is at the front of the train and Car 1 is at the rear. Cars 1, 2, 3, 7, and 8 are for passengers without seat reservations. This train is completely non-smoking. Please refrain from smoking anywhere on the train, including areas at either end of the cars. Thank you.